MLA kilik aphan HSDF asong atum tame mesen pen kachepahaiji aphan constituency tin arlo sitame meithai mate rat pen kachingki kachethan amei doponbom vangbomsi kedamtang niphai sirkep arni sitame Amri constituency arlo lapen Kopili constituency arlo mei padoponlo. Halapu Kopili constituency arlo along tame Jengkha havar along puthot rat atum pen mei doponthusi, laso amei along HSDF asong apharman Rongkhang LAC amaiphu Wilson Terang pen chepatirpiponthusi, HSDF tirpi amei pen meiphu Rajen Timung lapen klemrappet arisangho atum pen chetongdunthusi, APHLC, Congress lapen BJP asong aphan ning kachethe kave arat atum methang methang asong pen che-osi HSDF asong along chepa-okdun atum aphan HSDF ameiphu Rajen Timung pen kadokave atum aphan tame Karbi apoho karvak pen dengponlo. Laso amei along puthot HSDF asong akemang aputhak rat chini pame nangji pu pen apot meiphu Rajen Timung pen than paklarponthusi, election kehai he asong along ke ilitum dun nangnelo. Anparta me National Party aphan ke apor pithu onglo. Lasi ilitum non ke khei dhorom chipupepin pen HSDF asong aphan vote pi-et ra kilik nangpahaidunverlote Karbi Anglong keduk kesung pen ilitum chepajok thekpo pusi Karbi Anglong Live pen karjudun ahut Rajen Timung pen nangpachinidun. Lake nelitum kedamtang September 8 arni pen amahang pethekdet pen patumi an chiklo jon pho chok-etlo. Lapen nelitum arnivang ajo vang tame nelitum ke dode sangse pensi kam klemlo. Lapen pini tame nelitum Amri hadak CC committee kadokave thirthip pen nelitum kadokave senglonglo. Lapen kadokave haladak Amri a constituency along tame thedung non program kebiji aphan nelitum chingki chingvaidet pen aphi. Hadak pen nelitum vanglo, lapen dak Kopili a constituency along tame nelitum nanghumrilo pini. Kadokave dak ongdung pen ilitum Boro akhei lapen Karbi lapen kaprek kaprek akhei pen tame nelitum kadokave lasonsi dak pini nang joining dunlo. Lapen women atum jasemet alanglitum aphan choro nai. Pini alanglitum kadokave methang methang aphrang aphrang aparty pen che-osi nelitum along vanglo. Lapen Hill State Democratic Front ke lake, HSDF atum ke lake akhei tin ajati tin lapen Karbi Anglong along vote kejok along ajakong kedo-an atum pen ke nelitum ke chingki chethan-et. Lapen nelitum ke halatum pen kadokave chingki chethan pensi non hajar hajar atum non HSDF along vangbomlo. Lapen Hill State Democratic Front pen ke non MLA ahut sitame nelitum ke arjap thip pensi nelitum che-fight dunpo. Lapen nelitum a-slogan ke halo, National Party hatao, Karbi Anglong bachao pu. Nelitum a-slogan. Lasi National Party itum 30 years nelitum kadokave dak Karbi Anglong nangkeja pen apot itum sungpiklo non. Monit atum arideng tangka poisa nangkave pen plengsetlo. Lasi non kedamtang apor ke nelitum ta chinine det amatsi APHLC alongsi do-etlo kadokave ta. Ta APHLC ke election haihe lapen mentune ta hai un-e pu nelitum chinisi non chekak dun-etlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.